รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E-I-E-I-O ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E-I-E-I-O ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบนี่ก็กาบโน่นก็กาบทุกที่ก็กาบกาบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูใหม่นะคะวันนี้คุณครูใหม่จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z กันค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมสมุดและดินสอขึ้นมาเขียนตามคลิปได้เลยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะStart with the first alphabet, capital letter A. Start with 1, 2, and 3, and small letter A. Start with 1 and 2. Next, capital letter B. Start with 1, 2, and 3, and small letter B. Start with 1 and 2. Next is C ทั้ง capital letter และ small letter เขียนเหมือนกันเลยค่ะเพียงแค่ small letter C จะตัวเล็กกว่า capital letter C มีแค่เส้นที่1ค่ะ Next capital letter D Start with 1 and 2 and small letter D. Start with 1 and 2. Next, capital letter E. Start with 1, 2, 3, and 4. And small letter E. Start with 1 and 2. Next, capital letter F. Start with 1, 2, and 3. And small letter F. Start with 1 and 2. Next, capital letter G. Start with 1 and 2. And small letter G. Start with 1 and 2. Next, capital letter H. Start with 1, 2, and 3. And small letter h. Start with 1 and 2. Next, capital letter I. Start with 1, 2, and 3. And small letter I. Start with 1 and 2. Next, capital letter J. Start with 1 and 2. And small letter J. Start with 1 and 2. Next, capital letter K. Start with
1, 2, and 3 and small letter K เขียนคล้ายๆ capital letter K แต่ตำแหน่งของเส้นที่2ของ small letter จะอยู่ต่ำกว่าลองดูเลยนะคะ Start with 1, 2, and 3. Next, capital letter L. Start with 1 and 2. And small letter L. Start with 1. Next, capital letter M. Start with 1, 2, 3, and 4. And small letter M. Start with 1, 2, and 3. ต่อไปมาดูการเขียนตัวอักษรอีก13ตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัว N ถึง Z ค่ะ Start with capital letter N. Start with 1, 2, and 3. And small letter N. Start with 1 and 2. Next, capital letter and small letter O. ทั้งสองตัวเขียนเหมือนกันคือมีเส้นเดียวแล้วเป็นวงกลมแต่มีขนาดต่างกันนะคะไปดูเลยค่ะ Next, capital letter P. Start with 1 and 2. And small letter P. Start with 1 and 2. Next, capital letter Q. ตัวนี้เขียนเหมือนตัว O เลยค่ะ Start with 1 and 2. And small letter Q. Start with 1 and 2. Next, capital letter R. Start with 1, 2, and 3. And small letter R. Start with 1 and 2. Next, ทั้ง capital letter และ small letter s เขียนเหมือนกันเลยค่ะต่างกันที่ตัว small letter s มีขนาดเล็กกว่า capital letter s ค่ะมีแค่เส้นที่1ค่ะ Next, capital letter T. Start with 1 and 2. And small letter T. Start with 1 and 2. Next, capital letter U. มีแค่เส้นเดียวคือเส้นที่1ค่ะ And small letter U. Start with 1 and 2. Next, V. ทั้ง capital letter และ small letter เขียนเหมือนกันเลยค่ะแต่ small letter V มีขนาดเล็กกว่า capital letter V. Start with 1 and 2. Next, W. ทั้ง capital letter และ small letter เขียนเหมือนกันเลยค่ะ Start with 1, 2, 3, and 4. Next is X. ทั้ง capital letter และ small letter ก็เขียนเหมือนกันอีกแล้วค่ะ Start with 1 and 2. Next,
capital letter Y. Start with 1, 2, and 3. And small letter Y. Start with 1 and 2. ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ คือ capital letter และ small letter Z ค่ะ ทั้งสองตัวนี้เขียนเหมือนกันเลย โดยเริ่มที่เส้นที่1เส้นที่2และเส้นที่3ค่ะ เราได้เรียนการเขียนตัวอักษรทั้งหมด26ตัวแล้วสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ